Maluk timoroan iha Austrália hamutuk 100 vizita Timor-Leste. Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan simu maluk timoroan iha Austrália hamutuk 100 resin, ne'ebé mai husi munisípiu 13 no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, hodi selebra programa tinan 50 liuhusi misa agradesimentu ne'ebé prezide husi Amu Pároku Balide, Padre Ângelo Salsina, no hala'o mós serimónia sambayang iha Xina Rate Taibesi, Xina Maromak Bairru Formosa, no vizita Eskola Xina Bairru Formosa, Dili. Prezidente ACCTO agradese ba Estadu Timor-Leste ne'ebé apoiu transporte hodi fasilita maluk timoroan husi Austrália ba vizita fatin turístiku sira iha Timor-Leste, nune'e sira bele hatutan progresu dezenvolvimentu ba maluk sira iha Austrália no mundu internasionál. Iha tempu ida-ne'e, bele fó biban ida-ne'e, para ami bele hamutuk fila fali. Agradese ba ita-nia Na'i Maromak, ita-nia matebian sira, ita-nia erói sira. Ohin bele lori ami fila fali hamutuk iha ne'e. Agradese liu mós ba ita-nia Estadu, ne'ebé fasilita ami, fasilita ita-nia maluk sira ne'ebé simu sira, ho di'ak transporte, organiza buat hotu-hotu. Ita-nia hamutuk ida-ne'e ne'e, la'ós de'it hamutuk para ita, aleinde hamutuk para ita iha sorumutu ida, para atu ko'alia iha tempu ne'ebé ita hamutuk, susar ne'ebé ita hasoru, tempu ne'ebé ita moris di'ak, aleinde ida-ne'e, ami hakarak hatudu ba sira katak Timor-Leste agora dezenvolve ona ba oin. Ita sai nasaun ida independente, nasaun ida sai ona membru ba iha ASEAN. I iha loron hira-ne'e, aleinde ami-nia sorumutu ba iha kulturais nian, atividades kulturais, ita bá mós atu bá halo vizitasaun ba iha ita-nia fatin turístika sira. Hoje muito contente que venho aqui celebrar 50 anos de timorense que volta a Timor-Leste. Agradeço ao Estado de Timor-Leste e a Associação Comercial Chinesa de Timor-Leste. Aleinde ne'e, Prezidente ACCTO hamutuk ho maluk timoroan husi Austrália hala'o mós enkontru hodi diskute kona-ba vizitasaun fatin turístika no sira-nia moris-fatin durante estadia iha Timor-Leste. Ohin ne'e ami uluk nanain hato'o potensiál ne'ebé iha ita-nia rai-laran, i introdusaun uitoan kona-ba mós ita-nia setór sira ne'ebé potensiál para atu dezenvolve ba oin ba maluk sira, hato'o ona informasaun lubuk ida kona-ba ita-nia dezenvolvimentu, hodi sira fila fali bá, bele hatutan fali ba sira-nia oan, bei-oan, ba sira-nia kolega, ita-nia progresu ne'ebé iha ita-nia rai-laran. Iha tempu ne'e ami mós diskute kona-ba tinan-tinan ami-nia sorumutu bele diskute took bá fali fatin seluk. Tinan ida-ne'e ami sorumutu hamutuk iha Timor-Leste. I bá fali tinan oin, ami iha hanoin katak karik ami bele bá hala'o sorumutu ne'e iha fali Austrália, Indonézia, ou iha Makau. Entretantu, maluk timoroan husi Austrália sei estadia iha Timor-Leste durante semana ida, hahú iha loron 6 fulan Janeiru, sei fila fali ba Austrália loron 12 fulan Janeiru tinan 2026. Enkuantu iha loron 3 fulan Janeiru tinan 2025, timoroan husi Austrália mai vizita Timor-Leste hamutuk 60, hala'o mós atividade vizita família, hala'o tradisaun kulturál, jogu amizade ACCTO Cup, no presta omenajen iha semitériu Xina Rate Taibesi.